Happy Fiesta, Barangay Lawaan 1, Paranas, Samar. Para hadtong karuyag mamatron, pakadi na kamo ha Barangay Lawaan 1, Paranas, Samar. Tara, updi niyo. Kitaa niyo kon hain nga balay kamo masaka. Yana pala, o, da. Paradahan mo na. Tao. Pamilyar na la niyo an balay nga karuyag niyo sakaan. Para adton mamamatron, ayaw kamo pandaran silukin kay bawal. Aw. Bayot. Makalinaw TV. Enjoy la kita, good vibes la para ha ngatanan. Kon kamo nanonood, ako liwat nanunuyo maglipay. Makalinaw TV, puro good vibes la. Damo man babaye hit content, pero para ha iyo gihapon ini tanan. Oo, halatado makibabaye. Puro pretty an akon video. Pero diri solo para ha tanan nga naroy chocolate ngan stickers. Diri na ako nanhahatag, joke la. Pero kon nag-follow kamo, mga nag-share, waray rason nga diri ko kamo tagan gihapon, bro. Sa tagsa niyo nga suporta, duro man akon pasalamat. Bisan minsan komiko, basta mayad la an hawak. An importante, upod kamo pirmi ha akon dalan. Kamo an kusog ha likod han Makalinaw nga pangalan. Makalinaw TV. Puro good vibes la. Damo man babaye hit content, pero para ha iyo gihapon ini tanan. Puro good vibes la. Damo man babaye hit content, pero para ha iyo gihapon ini tanan. Kon sugad kamo ha akon, diri gud mo kinahanglan magpakauruyaw. Kay diri kinahanglan gwapo o artista para magpalipay, basta kon andam ka maghatag hin kalinaw. Kita, nagigin pamilya kita hini nga kalibutan online. Makalinaw TV, padayon kita tanan. Mga katawa, istorya ngan good vibes nga diri maundan. Makalinaw TV para ha viewer ko. Waray rason nga diri kamo mahal, kay kamo an rason han akon show. Makalinaw TV. Yeah. Ha. It's a Makalinaw TV. Ako hi Makalinaw, usa nga content creator, nagahatag hin good vibes para kamo malipay liwat. Ayaw kamo kahadlok han akon naong, pero an akon kasingkasing puro patawa ngan paglaom an dara itakon. Gusto ra bagan bakla kon kitaon, pero makibakla liwat ako, haha, joke la iton. Udog la nga estilo para maghatag kalipay para an akon mga viewer diri gud hubyaon. Makalinaw TV. Enjoy la kita, good vibes la para ha ngatanan. Kon kamo nanonood, ako liwat nanunuyo maglipay. Makalinaw TV, puro good vibes la. Damo man babaye hit content, pero para ha iyo gihapon ini tanan. Oo, halatado makibabaye. Puro pretty an akon video, pero diri solo para ha tanan nga naroy chocolate ngan stickers. Diri na ako nanhahatag, joke la. Pero kon nag-follow kamo, mga nag-share, waray rason nga diri ko kamo tagan gihapon, bro. Sa tagsa niyo nga suporta, duro an akon pasalamat. Bisan minsan komiko, basta mayad la an hawak. An importante, upod kamo pirmi ha akon dalan. Kamo an kusog ha likod han Makalinaw nga pangalan. Makalinaw TV. Puro good vibes la. Damo man babaye hit content, pero para ha iyo gihapon ini tanan. Puro good vibes la. Damo man babaye hit content, pero para ha iyo gihapon ini tanan. Kon sugad kamo ha akon, diri gud mo kinahanglan magpakauruyaw. Kay diri kinahanglan gwapo o artista para magpalipay, basta kon andam ka maghatag hin kalinaw. Kita, nagigin pamilya kita hini nga kalibutan online. Makalinaw TV, padayon kita tanan. Mga katawa, istorya ngan good vibes nga diri maundan. Makalinaw TV para ha viewer ko. Waray rason nga diri kamo mahal, kay kamo an rason han akon show. Makalinaw TV. Yeah. Ha, it's a Makalinaw TV. Ako hi Makalinaw, usa nga content creator, nagahatag hin good vibes para kamo malipay liwat. Ayaw kamo kahadlok, pero an akon kasingkasing puro patawa ngan paglaom an dara. Pero makibakla liwat ako, haha, joke la iton. Utok la nga estilo para maghatag kalipay. Para an akon mga viewer diri gud hubyaon. Makalinaw TV, enjoy la kita, good vibes la para ha ngatanan. Kon kamo nanonood, ako liwat nanunuyo paglipay. Makalinaw TV, puro good vibes la. Damo man babaye hit content, pero para ha iyo gihapon ini tanan. Oo, halatado makibabaye. Puro pretty an akon video. Pero diri solo para ha tanan nga naro chocolate ngan stickers. Diri na ako nanhahatag, joke la. Pero kon nag-follow kamo mga nag-share, waray rason nga diri ko kamo tagan gihapon, bro. Sa tagsa niyo nga suporta, duro an akon pasalamat. Bisan minsan komiko, basta mayad la an hawak. An importante, upod kamo pirmi ha akon dalan. Kamo an kusog ha likod han Makalinaw nga pangalan. Makalinaw TV, puro good vibes la. Damo man babaye hit content, pero para ha iyo gihapon ini tanan. TV, puro good vibes la. Damo man babaye hit content, pero para ha iyo gihapon ini tanan. Kon sugad kamo ha akon, diri gud mo kinahanglan magpakauruyaw. Kay diri kinahanglan gwapo o artista para magpalipay, basta kon andam ka